Herkese günaydın. Ben Doktor Mehmet Nuri Erdem, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Biliyorsunuz her sabah 8'de sağlık programında evinize konuk oluyoruz. Birbirinden değerli konukları ağırlıyoruz ve şimdi size ben yaklaşık bir 10 dakika içerisinde eklem kireçlenmesi, tıbbi adıyla artroz konusuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Eklem kireçlenmesi tek bir ekleme ait bir durum değil. Genelde bu eklem kireçlenmesinden bahsedildiğinde kişilerin aklına önce diz eklemi gelir. Fakat normalde bütün eklemlerimiz yaşla birlikte bu kireçlenme yani yıpranma hadisesine uğrarlar. Ancak hem vücudun en fazla yük taşıyan eklemlerinden biri olduğu için hem de görünür, bariz şikayetlere neden olduğu için kireçlenme diye bahsedildiğinde genelde kişilerin aklına ilk olarak diz eklemi gelmektedir. Burada en çok sorulan soru tedavinin ne olacağı konusunda. Öncelikle şunu söylemeliyim. Slogan sözler bu işin tedavisinde maalesef işe yaramamaktadır. Yani tek bir tedavi yöntemiyle eklem kireçlenmesinin tüm aşamalarını tedavi etmek mümkün değildir. İlk aşamalarda ilaç, fizik tedavi gibi daha konservatif tedaviler uygulanırken hadise ilerledikçe, kişinin şikayetleri arttıkça daha invazif yani daha girişimsel işlemler gündeme gelmektedir. Burada eklem içi enjeksiyonlar oldukça etkilidir. Ancak seçilecek hasta grubu çok önemlidir. Eklemin içine yapılacak hyaluronik asit, PRP, kök hücre, egzozom, bakın bu tedavilerin hepsi mevcut kıkırdağı korumak üzerinedir. Yani ekleminizde hiç kıkırdak kalmamışsa dizinizin içine yapılacak bu tip iğnelerin bir anlamı yoktur. Bu tedaviler yani eklemin içerisine iğne olarak yapılan tedaviler mevcut kıkırdağı korumak, eğer iyileşmeye katkı sağlayabiliyorsa mümkün olduğu kadar mevcut durumu iyileştirebilmek için yapılır. Fakat dizinizde veya kalçanızda hiç kıkırdak kalmadı. Kemik tamamen birbirinin üzerine sürterek yürüyorsunuz. Bu durumda bu tedavilerin maalesef bir anlamı yoktur. Genelde şu sorulur. Neden ameliyat oluyoruz? Neden ameliyat olmak zorundayım? Çünkü eklem kıkırdağı kendisini yenileyebilen bir doku değildir. Tıpkı sinir hücresi gibi. Bir kez hasar gördüğünde artık bunun geri dönüşü yoktur. Eklem kıkırdağı tamamen harap olduğunda yapılacak ameliyat bu kıkırdak kısmın tamamen değiştirilmesini içermektedir. Yani bu yok olmuş kıkırdak kısmı ortadan kaldırılır ve özel alışımlardan hazırlanmış olan protezler kıkırdağın yerine yerleştirilir. Amaç öncelikle ağrıyı gidermek, yürüyüşü düzeltmek ve varsa kişinin günlük hayat aktivitelerindeki kısıtlamaları ortadan kaldırmaktır. Bakın, burada kendi kendinize de sorabileceğiniz birkaç önemli soru var. Röntgende, kalçanızda veya dizinizde aşırı derecede kireçlenme olması mutlaka ameliyat olacağınızı göstermez. Röntgeniniz çok kötü olabilir. Ancak sizin şikayetleriniz azsa ve yaşadığınız bu hastalık günlük hayatınıza etki etmiyorsa ameliyat olmanıza gerek yoktur. Ancak normal günlük aktiviteleriniz kısıtlanıyorsa, yapacağınız işleri bu rahatsızlıktan dolayı yapamaz hale geldiyseniz, dışarıya çıkamıyorsanız, ev içerisinde dolaşamıyorsanız, kendi ihtiyaçlarınızı gidermekte zorlanıyorsanız bu çok önemli bir durumdur. Çünkü artık başka birinin yardımına muhtaçsınız demektir. Bu bazen başka biri olur, bazen elinize aldığınız bir baston olur. İşte bu durumda bu şikayetler bu kadar belirginken ameliyat olmanızda fayda vardır. Ameliyatın size sağlayacağı en önemli fayda sizi ağrıdan kurtarmak, yürüyüşünüzü yeniden normal bir şekilde yapabilmenizi sağlamak ve en önemlisi biraz önce bahsettiğim başka bir kişiye veya bir bastona, bir yürüteçe ihtiyaç duyma halinden sizi kurtarabilmektir. Peki eğer bu iş bu kadar kolaysa neden herkese ameliyat etmiyoruz?
Çünkü ameliyatın da kendine özgü riskleri var. Yani bir diz veya kalça protezi kendine ait bir takım riskler taşımaktadır. Örneğin enfeksiyon gibi, örneğin bacaklarınızda pıhtılaşma olması gibi, örneğin protezin yerleştirilmesi sırasında çevre yumuşak dokulara, damar sinirlere zarar verilmesi gibi. Bakın bu komplikasyonlar artık günümüz teknolojisinde ve günümüz tıbbında oldukça düşük düzeylerdedir. Her ameliyatın kendine ait bir takım komplikasyonları yani riskleri vardır. Önemli olan bu riskleri bertaraf etmek için ne gibi önlemler aldığınızdır. Protez cerrahisi öncesinde hastanın mutlaka medikal açıdan iyi değerlendirilmesi, vücutta herhangi bir enfeksiyon odağının olmaması, varsa yandaş hastalıklarının yani diyabet gibi, hipertansiyon, böbrekle ilgili rahatsızlıklar gibi yandaş hastalıklarının mutlaka değerlendirilip tedavi edilmesi ameliyatın başarısı açısından oldukça önemlidir. Ameliyat sırasında kullanılan antibiyotikler ve sonrasında hastaya reçete edilen ilaçlar sayesinde enfeksiyonun önüne geçmek büyük oranda mümkün olabilmektedir. Keza kişinin ameliyattan sonra hemen ayağa kaldırılması, bir takım kan sulandırıcı ilaçlar verilmesi bacaklarda bahsettiğimiz pıhtılaşma riskinin de oldukça azalmasını sağlamaktadır. Bu arada en önemli sorulardan biri de şudur: ne zaman ayağa kalkabilirim? Bir kalça veya diz protezi ameliyatından sonra hemen ameliyattan sonraki gün ayağa kalkabilirsiniz, hatta kalkmalısınız. Çünkü iyileşmenin önemli bir parçası sizin yürümenize bağlıdır. Bundan sonra da artan sıklık ve artan mesafelerle yürümeye devam etmelisiniz. Bu ameliyatın temel amacı zaten sizin yürüyüş mesafenizi uzatmak ve bu işi ağrısız yapabilmenizdir. Yine ameliyat süreciyle ilgili en önemli sorulardan biri iyileşme ne kadar sürer? Bakın, yumuşak dokunun iyileşmesi yaklaşık 3 hafta sürmektedir. Ancak hastanın kendini rahat hissetmesi, günlük aktivitelere katılması 6 haftayı bulabilmektedir. Ancak burada kritik olan şey şudur: bir protezin iyileşmesi, dokuyla bütünleşmesi, kişinin tamamen artık ameliyat olmamış gibi rahat edebilmesi yaklaşık 6 ayı alabilmektedir. Bu süre aslında protezin etrafındaki çevre dokunun biyolojik iyileşme süresidir. Yani siz bu 6 ayı yeterince iyi ve doktorlarınızın önerileri doğrultusunda geçirdiğinizde, egzersizlerinize dikkat ettiğinizde, yasaklara uyduğunuzda 6. ayın sonunda asıl iyileşme süresi bitmekte ve biraz önce size bahsettiğim vaat edilen iyilik hali asıl o zaman oluşmaktadır. Tabii ki bu noktada hastalık yoktur, hasta vardır. Herkesin dizi, herkesin kalçası kendine özel şekilde yapılmıştır ve kendine özel şekilde kireçlenir. Dolayısıyla olacağınız ameliyat da size özeldir. Bu noktada mutlaka doktorunuzla sizin özelinizde rahatsızlığın ne olduğu, sizi hangi sürecin beklediği, iyileşmenin nasıl sonuçlanacağıyla ilgili mutlaka konuşmalı ve bilgilenmelisiniz. Karşılıklı olarak beklentileri eşitlemek bir ameliyatın öncesinde çok önemlidir. Sonuçta ameliyat bir fayda-zarar dengesidir. Bir tarafta olabilecek komplikasyonlar, riskler vardır. Karşı tarafta da bu ameliyattan alacağınız fayda durmaktadır. Eğer bu terazi faydadan yana ağır basıyorsa, doktorunuz buna inanıyorsa ve siz de doktorunuza inanıyorsanız bu ameliyatın sonucunda mevcut şikayetlerinizin geçmesi, yürüyüşünüzün, oturup kalkmanızın, günlük aktivitelerinizin tekrardan normale dönmesi kesinlikle mümkün olacaktır. Unutmayın, diz protezi ve kalça protezi günümüzde başarıyla uygulanan ve ameliyat olan kişilerin günlük hayat aktivitelerine, hayat konforuna çok ciddi oranda etki eden ameliyatlardır. Ben Doktor Mehmet Nuri Erdem. Size kısaca eklem kireçlenmesinden bahsetmeye çalıştım. Başka bir programda görüşmek üzere.